Ouais, comment se trouver, très facile pour installer l'application là. Pour ça ici, je trouve le download link, je pèse le link là, je zoom in, je pèse le HVR la app 8085. Je résume, je bien répète app 8085, download. Là, vous download, pour moi, vous download un peu vite parce que vous avez le package. Fin download, next je pèse là, package installer, je choisis. Le budget for security, par exemple, je pèse le setting. Et n'a pas limé, unknown sources, je bien limé. Limé, ok, pèse ok. Finalement, je trouve le turn on, je pèse back, j'ajoute sur Tinet complètement. Je download file, ici, pour moi, il est ici. Je rentre l'application là. Package installer. Install. Play protect. Ok. Don't send. Ok, j'ai fini là. Open. L'application est ouverte. Je trouve un petit option bar là-haut. Pèse là. Ok. About. Version 3.1. Moi, je développe ça. Si je envie la côté SMS pas, je rentre là. Là, puis, la côté là, le programme là, parce que pas samedi aujourd'hui. Depuis j'ai dit tantôt, je finis gagner. J'ai besoin de tuto rentre là. Je vais avoir une vidéo analyse. Je vais un petit peu quiz. Sur une place à méditer, je rentre de vidéo là. Pour une vidéo plus récente là, vous là-haut. Je vais rendre de vidéo là-haut là. C'est vraiment une sélection, ça peut être content. Moi, move de à gauche. Tenen du monde de droite. Du monde à random, ça peut même point du monde à random. Finalise. Là, je pousse pousser, je peux le un petit peu plus. Un petit peu ça peut être ça là. Dresser. Tac. Ici, je peux jouer là, je programme. Là, il n'est pas comparé là, parce qu'il passe en 10 aussi. Ouais. Et là, c'est simple. Si tu as envie de faire le point de page là. Et là, on va pour faire. J'ai besoin d'un compte Facebook pour follow moi, comment dire. Ouais, adresser. Si je tiens à quelque question, je peux commettre adresser.